Кӑҫалтан тӑваттӑмӗш классем те пӗрлехи тӗрӗслев ӗҫе ҫырӗҫ. Паян вара экзаменӑн апробацийӗ пуҫланчӗ. Унта республикӑри 28 шкулти 1700 ача хутшӑнӗ. Паян вӗренекенсем сочинени ҫырӗҫ. Раштавӑн виҫҫӗмӗшӗнче вулама пултарнине тата литература чӗлхине мӗнле шайра пӗлнине тӗрӗслӗҫ. Тӑваттӑмӗш классен икӗ предметпа экзамен тытмалла пулӗ. Тепри математика, раштавӑн саккӑрмӗшӗнче иртӗ. Хамӑрӑн 28 шкулта, республикӑри 28 шкулта ҫак тӗрӗслев ӗҫне мӗнле ирттермелли ҫинчен эпир апробаци тетпӗр, ҫырса пӑхасшӑн. Ачасем ӑнланаҫҫӗ ыйтӑвӗсене, учитель ӑнланать ыйтӑвӗсене, учитель ачасене мӗнле ӑнлантарать, ҫакна тӗрӗслесе пӑхасшӑн. Тӗрлӗ-тӗрлӗ унта ҫитменлӗхсем пулсассӑн эпир вӑл ҫитменлӗхсене пӗрле пуҫтарса Мускава пӗлтерӗпӗр. Мускаври ӗҫӗсене тата та лайӑхлатас тесен те ачасене ӑнланмалла пултӑр тесе. Мӗншӗн ку тӗрӗслев ӗҫӗсене 2016 ҫултан тума пуҫлаҫҫӗ-ха? Мӗншӗн тесессӗн Российӑра пӗтӗмпех пӗтӗм шкулсем валли, пӗтӗм ачасем валли пӗр пек ӗҫсем пултӑр теҫҫӗ. Кашни учителӗн хӑйӗн тӗрӗслев ӗҫӗ ан пултӑр, кашни учитель хӑйӗн паллине ан ларттӑр ҫак тӗрӗслев ӗҫне мӗнле ҫырнишӗн. Пӗтӗм Российӑри ачасем мӗнле вӗренеҫҫӗ, вӗсем мӗнле пӗлӳ илеҫҫӗ кӗҫӗн классенче. Кайран малалла пиллӗкмӗш класа куҫма мӗнле ҫитменлӗхсем вӗсен пур пиллӗкмӗш класра тата мӗнле ҫитменлӗхсене пиллӗкмӗш класра вӗрентекен учительсен шута илмелли ҫинчен ҫавӑншӑн ӗнтӗ вӑл шутласа кӑларнӑ япала. Ку хальлӗхе пӗрлехи паллӑсене витӗм кӳмӗ.